Igatia bamenyi bekenyoro kia Getiongo meye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango meye kaunti ya Nyamira niko bono beso kirina korokia omogokobo asomurobelio bwe serikali ya kaunti ya Nyamira kubwaterana amono MCA bwe wodi eyo ya Itibo magega yo gochaka koroseri wa epara eyo ekorwa chinsemo cha Nyaramba kebabe bwarani eyo yabeire asemya kemenge etanya koroisiwa engana bono babere bakogokera makweranira mbia asengencho yokoroseri wanonye nabonigo baburirie MCA bo Muskelamek Onyancha enana anyareko bagakwene kibuna epare yo ngoroisiwere asebirango birebya engana MCA yo aberega kulira ochikwaenekia Fatgad Gisemba no robotiro Maiga yo kwemurungania kurasa bana inchi asinga kentambe ase parembe eye kurwa Nyaramba kebabe yacha gosoka bwarani epare yo ereye kilomita 12 nigo rero abamenyi abo bagutumeke bare yiga besoka nakogokera egetambukero kemo MCA bwe wodi eyo ya Itibo Muskelamek Square Onyancha umanyekaine bona enana kubaterana na serikali ya kaunti ya Nyamira abo bachakire koroisia epara eyiga Nyangate bona niga yo Getiongo ose matieri asencho emegondere menge bana wakire sencho nana ya minteri mate enana otokonyire para ko totsana kira macha ko toira ko chimata meko ya mnyoki abantu paka chomba chabo lakini rero na indwe kero twa marorire iga toroche gende kege ko imoka korwa na intu twarorire buya enana yeito ekasi atakira atwanye twa aye Ujirara tokora no mogoko baito. Wala ni lukerenyo tilikonyora na kingoita. Lakini rero munangeroje. Yonkorara buya no mogoko kigaki amwana one. E para toro saligu erosigu buya go estoko tambo kera buya go twanyara magoronto bwati. Enda to bekero moro munana to bekero likarabati. Igorende kara bekire go ntoko goka nane mami to mubwa toko bako. Ensema yaye omo MCA oyo enana niga kwanire ayayiga igoro yobwaga chibwe pare yiga ekunete chinyomba chionsi isato chinene ekyo chikoroisia ewodi eyiga ya Itibo ekyo chire bosaragei bokurati na boigo Onyakoni so igeira narire tabana inchi bane asengenjo konyora siasa chiachakire chiobolimu na political statement na chiro chinchi yancheire lakini rero abantu bane bakebabe Bagetiongo bene kirina omweshimi wobo neke nange ko bateine para nenyare korosiwu pare yo koru devolution kwanza koru Kenya yanyoreto uhuru kero Kenyatta achete na ria rosetigu moise kurigereri morora matugi agotogoru ase pare na kurugore bitugi tu atorogorete na bugwanjara ne para yabeire miaka emenge nere na inchi nere pare ntanga engocha goseti record kuyekora asengenjo njanya kore mu miaka yonsi obogambi koru devolution nyanja mana abo bogambi 10 years lakini garenge goetie kera kitakimogetio bokombe igoro kiaenda gochimoino lakini nje na amwire ingobe ko bokombe Ukwana akorase kenyoro kia Getiongo ime ye bunge ya North Mugirango nigo boigo omo MCA enana akwanira amagenderero yokoroisia chinsoko chia mache ayo abeirega gwikirania asobora ibwaye epareye abantu bonse pimpa enegetina mache enginda agaitire getara igoro ngate getara keri ngaitia mache ense na rogoroga Nyamerumbe amacha agaitire igoro still eine record inde yo gwaka amacha ari bitare byarenge bikongu ngaya etinse bono na achire na nyore na ansa mato muchando noro nande natebiria bana inji nande bado ngoira nande mbeke budget ya makarabati na macha mbeke rikarabati rigare asengenje parangorosi were amacha cha etense mwacha iga mwene keiri nimbekere tabante bitacho bya macha abande bangusire na gravity ningunyete gesima ege chini igoro ne chinsoko na rosiriboniga na ikire chinsoko 34 Nande ngo sabanyasae nande ngo bekande chinde extra 10 gose 20 nande chigo chagokonya bangi naba asengenjo tinta itibasumboke na maje Inko reporter Getembe koraiga se kenyoro kia Getiongo ekyo kegotoke meye wodi ya Itibo North Mugirango kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba